Onde mande iku nang Kajarta sana ola la tinggi umawang ko dai onde mande baba ayo Kajarta ko ye dak do malam ni sikoro siang ni idui mato hari yo sedala ola ala ko dia apu namo kini ka nak tentu dia namo sikoro aku lah. Oh, kau Tamrin City kau mah. Onde adolo perumahan di hotel lah. Iyo baba iyo Baba iyo Jakarta kira dak. Baala cara orang mengumpul piti membe umau deko wah. Tanggung di tinggi je wah. La Allah ya den. Ko nang Kajarta ciwang sana nang bagalimang cayo do ko mah ko nang bagalimang cayo do Allah ya den aluya samui di bawah ya Allah ya den ko tatangkok lo den di kamera CCTV ko ala be karajo kan kaja lo den mangang kete tu je. Oh ya, nah tinggi nule guys. Baba, ayo tinggi guys tinggi ko tinggi lo poden la nanti nan sabaris tena tapu namun lagi itu dah. Iyo baba, iyo Kajarta ko ye. Bala cara mencari piti orang modeko. Bisanya membe umah setinggi-tinggi gua. Caranya mau mencari piti modeko wah ola ala ya deh iyalah baba iyo le Jakarta ke ye baris umawang setua tinggi umah orang baba yo tinggi sana modeko lo di Kajarta go kiro ya. Ala iko sela tinggi ya ado yo kate cik lah ya. Tinggi ni niko tinggi lo 16 sinan ya. Ala ya. Itu kok sempat raba tu mah ya. Manangi bos dia mah. Banyak bibiti ya. Terus mamangun lo lihat dak. Banyak biti tu mah ada orang mencari kepiang modeko kau bisa nyombe umat tinggi modeko Ola ala. Ko tu bayar lampu listriknya saya tabuik le rawak umah agak 30 buah umah. Tu bayar lampu listrik sedinya. Lem bayar ye le dah. Yo bakal limang cayo Ola ala ya den. Hola, ala yo baba yo Kajarta ko baden. Baba yo.